Boleh, boleh, boleh. Bo. Apa macam tu? Boleh, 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 boleh. Buat kan, buat kan. Jok, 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 boleh, boleh. Boleh, boleh. Apa, apa? Apa, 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 apa? Cang kemo. Juan, ci pojok ditu, nah, ci mesti gagal sangsat kamu sini. Ci mesti dong sih. Mana ya? Ci mau. Sumping. Aduh, luar biasa. Nembe tangkil ngatur ayat, ternyata langsung berhadapan dengan dagang api. Om Swastiastu. Nggih. Asal sampun akéh istri-istri sering nonton, demen ati tiang. Kenapa? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Nggih. Sakadi wau, diapin tiang terlambat, pada majedog nika di belakang sampun rauh wédang. Ibu-ibu sering makan jedog, wédang makenyem ibu nika sampun manis rasanya. Nggih. Suksma, Bu, nggih, kopi pahit saja, Bu. Aduh, nak mula kénten. Tapi luar biasa niki, uling tuni tlektek tiang ten wénten ibu-ibu sané ngamel HP, wénten ja dua. Ampura niki, yén kurang tiang jumah. Nggih, nggih, dados, nggih, nggih, silakan. Ampura niki yén kurang tiang jumah, orang malah kedak matane banyu HP. Oh, mesugi konden. Majedog HP di jendelané jedek. Langsung nge-TikTok kan, tang, tang, tuk, tang, tang, tuk. Tiang mara bangun niki, Orang yang kopi, sing nyak. Bakon apa nyakan ni? Man, sejak ni makan nyakan, biang kok nasi, tiang kéto. Tiang 5 hari sing mulih-mulih, dia sing takon, HP ni 5 menit, hilang, kepukul tiang seluk. Ada yang aman HP ni. Gedeg basang, tiang lah masih HP kejedog di samping HP ya, jedog. Milu dia TikTok. Lagu baru tu, Karena Susahnya, tapi apa ke bahasa Bali? Lagu dia. Luput ukuran beliné ané jegég sekali. Gaénang ja beli kopi sirah sakit sekali. Matiang malu HP-né pang bedikin ngelahang kuota. Pang payu meli baas, payu nyakan, payu makan, dan tusing makenteg. Lu kapain ja ilu, mati cokan, rumah pianaké, rumah kurenané. Yén kurenané ilang, ilu sing matakon, yén HP sing tepuk, ilu jeg kerauhan. Ingetang gaén ilu is bilang bangun semangat, nyakan-nyakan, basang seduk sajan. Ada basang pianak, ada basang kurenan, da ilu ngenehang basangé padidian. Oh, banyak-banyak. Masa cepok orang ini kasih bilang bisa ngomong. Awak nyén tanu. Awak nyén tanu. Langsung tiang ngepoan cuma kopi ngai kopi berdiri ngawang sing lo. Tapi luar biasa, kletek tiang kadén tiang nak bajang-bajang umur 40 tahun ke bawah ni nonton, ternyata dua tiang dunia. Lingsir-lingsir akéh sing nonton. Kita sebagai generasi muda harus menghormati yang namanya orang tua. Kenapa? Karena lingsir-lingsir zaman mangkin banding zaman dumun ketiosan. Lingsir-lingsir zaman pidan kuat-kuat, bisa berumur kanti 100 tiban. Yang zaman mangkin 70, 75 sampun meseksek. Napi ranang lingsir-lingsir zaman pidan kuat-kuat? Karena makanan zaman pidan serba katos-katos. Jukut paku, biu kayu, biu batu, belimbing besi. Zaman pidan. Yang zaman mangkin napi beli napi tumbas misi obat, misi bahan pengawet. Bakso misi formalin, baas misi plastik, buah misi pestisida, kopi misi racun Jessica. Kesian itu. Ampura niki sedikit curhat. Pekak kan ini semangat suruh ngali kopi ngeseksek, dadong yang kopi kedekek, dadong dong, dong yang pekak kopi apa jedong, jedong cetik, sing gitu ya. Jedong sanida sing yang buka bisa asen, pekak celengah, kopi kobus-kobus jedong dong. Terpaksa aja dadong obat penurun panas, bodék cemplung. Dong, bodék dong, obat sakit sirah, sakit kepala, bagaimana ya dadong sakit sirah, maro bodék yang obat, pas dadongnya sakit sirah. Ternyata ada bodék, cak-cak sama boreh tempe. Nah, lingsir menurut kénten. Oke, contoh lain, tapi lingsir-lingsir zaman pidan, madué bokong lah panak liu-liu, adané bedik-bedik, yang zaman jani panakné bedik-bedik, adané liu saja. Contoh ada dong kan lah panak 11, terbangkung. 11 lah panak, nu idup bet, nu sisané mati amah berubuk. Pasang gedé, apa nasi bisa geledak, geleduk, geledak, geleduk. Sing daun hujan wales rebek rok, cedar. Mebangsakan ada dong lekat panakné. Lah pekak dan japak set, jani ci madan I Wayan Cedar. Aluh ngadan. Motor masuk désa lah panak lima nama mengikuti. Wayan Kopling, Madé Liting, Nyoman Gas, Ketut Roji. Paling cenik Wayan balik teka pintil. Listrik masuk désa lah panak papat nama mengikuti. Wayan Saklar, Madé Kabel, Nyoman Balon, Ketut Konslet. Reramané demen malin sastra, malin kalender lekat, panakné lintang, bubu bolong, lumbungné rusak, pang sing koné bocor, kan ada. Wayan Agus Gedé nodrop. Zaman mangkin kan kios nih, nak Bali sing cukup malin gaya di Bali, joh ke kapal pesiar, bisa gandeng di rumah saja pun. Kurenan mana langsung ada nanti, kurenan beli sioburan. Ngalih-ngalih gaya ke kapal pesiar, pas mau pada nguling kapal pesiar, nyakit pasang kurenan, aduh, aduh, agat yang lah mobil kias, jelas bunga ke mobil kias, pelai bunga ke rumah sakit, kias, di jalan ini engsap, beli rokok mereren di minimarket. Mau pada nguling minimarket lekat panak di mobil kias, langsung yang ada Putu Jessica Market Yani. Ada ini Putu lekat di mobil kias samping minimarket. Tapi anggo bidang anda semeton niki ring Pujung Kelod, padahal nggih. Niki wau seken-seken madan semeton, sameton, sama ngaraning patuh, ton ngaraning cingak, yén ba patuh ban nyingak sareng sami, tidak membedakan si kaya, si miskin, tinggi rendahnya jabatan, ritatkala wénten pujawali diajeng sami tedun sagilik, sauluk sanulung sabayantaka niki semeton Pujon Kelod yang luar biasa. Iya, yang baik. Sing cara nyaman dari juang. Sumpit. Milu-milu, itu cang lah, tuh cemilu. Pak, mie mati. Hidup tuh. Ci munyin, ci cenik. Gamel, gamel. Bentar. Aduh. Ini, bentar, bentar, Bang, ya ampun. Ampun, lemah sih. Asik, tepuk tangan buat Penebon Duéné, luar biasa sih. Oke, aduh. Abang tuan. Dari dinas kebersihan ini. Sing, masa Ida Betara nampak siji ada lulu kan tidak wajar. Né mara ya juan adanya. Jangan, jangan, jangan. Aduh. Dini cang lega penonton paling santai-santai, Wan. Tahu ada di warung, ada di villa. Tumben jani. Ini paling santai nih, Bang Cik. Sebenarnya ibu ini di dia mau tampar. Akhirnya semua ke dalam. Mungkin kalau main surfing di pantai. Iya. Ini jam. Wih, luar biasa. Saja. Ada yang campur kalau hujan balas, dan Ijo ada hujan. Ibi nak balas saja, ada hujan di sini. Seken. Seken cang liwat, ibi kadang cang. Ibi cang igel, bé cang mulih. Tadi udah cuma ibi nih. Lewat tadi ke kita mani cang lali. Apa lu cerita? Gunung. Hujan kemana gunung? Mau gunung bulan jadi deh, cang. Hujan gunung bulan. Luar biasa, sing pocol madan bumi Pujung. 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 Bahasa kata ujung. Ujung dah. Ujung tu artinya yang lancip. Yang lancip tu? Yang tanying. Yang tanying tu? Mangan, onyang, otak-otak ini memiliki pemikir yang sangat tajam dan luar biasa. Ada yang lah tiba ini. Yen. Bagus, ganteng. Yen. Sukandi ada nih. Tapi sing ada ini jadi. Oh. Apa? Jadi meningkat ragane status nih. Jadi apa? Jadi dewa. Dewanya. Dewa yang. Gawat ini dewa iya. Itu betul Siwa, apa sap kan? Tumben jani, itu betul Siwa sing nganten. Perlu belajar ya Sukandi sebenarnya. Ada, ada. Sejak Dodi. Dodinya. Dodi apa sih, ada dagang batu akik tu. Apa? Tu, tu ben jelek, Ang. Ada jelek, Ang? Tu dagang kasur tu. Dia dagang kasur kan? Aneh-aneh yang ada jiran tu kalau. Sing kita sing apa pasti saja. Tapi nak apa? Di lonceng aja. Bu, bu, kenyang deh, Bu, kenyang. Iya, lihat Bu. Tuh, nih, aduh, ada yang apa-apa, sebab kan, Bu. Woi, jangan salah. Yang tadi ibu cuma tangi bisa uwuk taring ini. Ada gitu. Raganya juga taring ini. Wah. Jangan salah. Benar, kau punya dolar, saya bilang benar, kau menang ini. Yang ibu bertangi linuk, tak dosa. Nah, setiap buku misi sebenarnya nih. Oh, saja. Oh, itu misi. Oh, ternyata ibu ini patuh. Patuh. Menang, menang, sabar, menang, menang, menang. Ini kepian taring jadinya. Penegak, penegak, penegak taring ini. Cang berpikir, Pir, Iya. Yén amoné té gedén balé banjaré. Iya. Sing dadi gedén dé nge WC. Maksudnya iki? Cang kelat mencelap dé, Ji. Benar WC pelih, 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 eh. Masa cang kéné mencelap, Ji? Yén ngenjoh cang kéné. Ada, ada. Sing si pengancing, kan? Ada sing WC orang, Ji. Iya, dia kan Ji hidup. Apa? Lipi sih, yo. Iya. Lipi kobra. Apa dia, kan? Ci sing ngawang, dini kan WC paling luwung lah pitu. Ada, ada. Pitu kebyok. Pitu kebyoknya apa? Hah? Pitu di mukil tuh. Sing. Kalau di sini? Sing. Ada, ada. Ci kan orang sing mesti pengancingan. Ah. Mutung nang kapuk. Apa sih pitu kebyok ada nih? Iya, apa? Pitu apa angin? Ada, ada. Bang Wale, ampura, ampura niki. Ampura, ampura, ya, ampura. Dados sudah, sudah, benjang, tumbas engsel, sudah. Ah, betul. Ya, dados tunas, itu, itu Bang, ya, ampun, ya. Jangan repot-repot. Bu, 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 tulas, Bu, pakai nyamuk. Mana nanti, Bu, saya Di mana saya? Oh, ini ada cinta kejangkong apa? Iya. Kedunon ya, Pak. Iya. Aduh. Yén di kéné-kéné kadi rasa beli sebet singan. Nih, Bu. Tujuan raga ke pura kan nunas ica. Nunas. Banyak nunas ada di ngidih. Ica. Banyak pakedék pakenyung, yang apa pakedék pakenyung mungkin ya, pamargin yadnya, Bu. Rahayu. Rahayu saja. Oh, dong, sih, pergi jalan, Bu, Bu, Bu. Bu, Bu, Bu. Bu. Dedek, dedek. Ampun. Ibu pikir saya ikan paus. Oke. Santai, Bu, bebas ono kita bagi dua, Bu, santai. Bagi dua, iya. Alangkahnya ampun, campis nih. Nih, Bu, ini kerauh sih. Kecil. Nih, sing nyak gedé, mesti cip deh. Kecil. Nih, ibu nyebrang, sing nyak sing gedé. Tapi sing paling bumi nama kenyam. Apa yang ada kaca ada ulung dua gitu. Awak, sing begitu. Aduh. Ampura, ampura, sing sapi. Ampura, niki nak wadah. Belum banyak. Niki ampun. Niki nak ampun wénten dadi pengawas panitia, gelis-gelis kiri niki Ida Betara pang jam 1, pang undang kendang. Oh, jam liwat jam 1 nih. Oh, liwat? Oh. Nggih, mundur niki. Nah, balik kidé, ya. Cara waktu jangan, ya. Balik kidé itu umpung yang lucu, banyak yang lucu, kadang medal. Nah, dia kasih itu di Asungkara kan gitu, Mang Lele. Udah lah, kan ini kalau. Oke, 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 oke. Ini, ini, ini. Cisi ini lah, ini. Ah, cisi mah. Eh, ada penabuh, ada penabuh. Pesu ngigal. Yang gamel usus sih. Melotangan. Susu apa? Itu, itu. Apa? Suka, suka. Angkat ke peleng ini. Kengken. Tadi nganga. Weh, misi tabio, kengken nganga. Sing. Kengken. Nah, ini. Apa? Orang kita. Apa orang sih? Iya. Oh, iya. Nye, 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 nye. Nye, nye. Cek. Oh, iya, nye, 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 nye. Yang sudah hujan, baru becek. Oh, bukan, yang nye, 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 nye. Cek, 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 cek. Kemudian mang ayah muda main di munyung. Munyung, munyung. Ini munyung, dia bener mati, munyung. Munyung. Oh, iya. Munyung, munyung. Ayo. Dong awak sih, yang ngomong ada gumi harus benar. Munyung. Weh, sing awak sih. Engken. Nye. Ini lah gumi. Ini lah gumi. Nah, tahu ya? Oh, iya. Iya. Lemah. Di pesawat. Awak sih. Ini ada. Besok kelalang. Apa? Kelalang. Kelalang. Yang ngorang adan gumi, adan désa harus benar. Banjar Pujung Kelod, Désa Adat Pujung Sari. Apa ya? Kecamatan, Désa Dinas Sepatu. Apa, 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 apa? Kecamatan Tegallalang, apa, apa? Kabupaten Gianyar. Oh, iya. Cirejo. Sementara nama blok, sementara. Ini blok. Ye. Benar apa, nih? Pujung Kelod. Ya, munjung, munjung. Ini apa? Munjung, apa ini? Apa? Uji orang ada lo boleh pujung, sih munjung. Ya, ci mati, malah jangan munjung, man. Apa, munjung? Enak orang ada ini, nih. Pujung, oh, ya. Pujung. Apa ini? Oh, ya, munjung, apa ini? Tadi dia munjung. Pujung. Pujung. Oh, ya. Bungut agak maju, deh, bungut, deh. Pu, pu, pu. Pu, pu. Oh, ya. Pu. Mu. Mu, mu. Apa mu, Ci? Apa mu? Sing en. Oh, nanti kan bungut kalau ni. Kenapa, Ci? Bungut emek kalau bungut. Yang bungut memen, Ci, yang buat, Ci. Bungut memen, Ci, saya mau bungut. Bungut memen. Apa dia? Atau dia buang lah, ah, bungut aja, mek, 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 mek. Itu sih bebek ada nih. Kokong. Ini luar biasa, bener. Ini Banjar Munjung. Apa Munjung? Munjung. Banci uli aja, Ci. Ya kan? Ah. Munjung, ini. Ini Banjar Bujung, ada Banjar, Ci, ada Banjar, Ci. Ini, kalau esok ini, kawan aling. Hah? Apa tuh? Apa orang, Ci? Weh, sama, Ci, wah, nah, ayo, Kak, Ci, betul. Ci, awak Ci sing bener ngomong, Ci, uli aja, Ci, Ci, uli aja, Ci. Ini. Kecamatan? Paling. Ah, apa tuh? Apa tuh, Pak? Apa, Pak Ringo? Tampaksiring. Nah, singkat, kata jelas. Berarti yang orang dapat sirih, ada yang orang tengkulak ada bangli. Bangli, ya. Wah, itu. Eh, juang sing nawang, yo. Oh. Eh, munyi nak di Péjéng, kan mula singkat, padat, dan jelas. Sing motor jalan Péjéng. Cang duni lali ke rumah mai. Oh, kan tepuk beli di bukan Péjéng. Oh, saja. Enggak, motor ngebut dari Kajo, sret. Ih, ini paling madén tuh, ya, paling madén, madén. Oh, oh. Madénan. Madén. Madén kan Indélé, kan, yo. Sedang gumi udah paling madé. Oh, tinggi wala ke mae, mae, oh, mae. Madé, mae, mae. Mae, mae. Oh, ya, mae, mae. Yang ngebut, yo, tunggal yang Kajo, yang madé. Hei, ini dia tau. Hah? Masaut beliannya singkat, padat, jelas. Oke, Pak. Kekang iku cedek. Ini bahasa apa dia? Ini bahasa apa? Singkat, padat, jelas. Ah, bahasa apa bini? Kekang iku cedek. Apa artinya? Ke pekan meli paku angon macak bedek. Cina, ini saya ngerti. Ai, mut nyamuk peso. Mut nyamuk peso. Biasa, kekang iku cedek. Apa lagi, mana? Kekang iku cedek, apa lagi, mana? Kekang iku cedek. Apa ya? Apa? Kekang iku cedek. Ini cedek dengan bedek, kan? Bu, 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 bu. Bu. Dasar jelema. Hah? Aku udah kerja, ah. Sorry, Bu, eh. Dia kerja baru ini, Ki. Saya di ketemuan. Di temuan di dalam temuan tu baru, no? Oke. Oke. Apa nih? Mana? Wah, wah, nih. Eh, nanti di hadapan orang banyak, kan di hadapan umum harus mengontrol, Bu, nih. Pang bisa ci nawang, ngecén madan mamunyi, ngecén madan ngeraos. Dia tak mesti kok, kan, nyonyo, ibu, ah. Eh, nyonyo. Apa mau orang yang masak, nyanyi, orang yang Eh, dulu di Facebook, oh. Yungi kita orang, oh. Awan, Kang, eh. Kang, yungi remut, Kang, eh. Beda, ngecén ngeraos, ngecén mamunyi. Maksudnya? Iya, dia mamunyi itu, dia mamunyi itu beburon, dia ngeraos, manusia, ngeraos. Contoh, madan mamunyi, cicing mamunyi. Iya, ya Allah. Cicing kok yang mamunyi. Ini baru hewan. Yang cicing kok uyut sing mamunyi. Ada lagi cicing. Coba kena, nak jawab orang pakangan, eh. Ah. Oh, oh, cicing apa? Oh, oh, oh. Adi kedongdong, itu cicing apa kedongdong? Bus bunyi cicing. Oh, oh, oh. Itu cicing, eh. Ah. Pasti bangun, eh. Nih, ini enggak kucing, ah, sing ada orang. Nih, ini mamunyi. Sing ada orang itu. Mana ngomong-ngomong apa tu? Munyi, munyi. Oh, boy. Pang nawang cicing madan mamunyi, makanya madan ngeraos. Oh, berarti main belum, eh? Ngeraos. Oh, berarti kalau dua gong eok nih. Dua gong eok. Dua gong eok. Dua gong eok. Menyala, wi, menyala, wi. Apa menyala? Eh, wi, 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 menyala, wi, menyala, wi. Iya, iya, wi, iya, wi. Pengantin baru. Nak, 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 nak. Eh, Sukandi, ini nak buat nama pengantin, yo. Ah, konen pengantin punya gaya jadi dewa, dewa yang, mang. Lo, lo, lo. Si pengantin, mang? Enak. Oh. Wah. Sekarang. Oke. Apa dong? Apa, Cau? Pengantin harus dibuang. Eh, pengantin tuh harus semangat, pengantin tuh sekali seumur hidupnya mesti buang dia. Eh, enggak. Aduh, jangan, kan? Punya buang aja, Bro. Eh? Apa dong? Buang, buang. Oh, ini saya ngerti, Pir. Iya. Sebetulnya yang ada lima ini mantu belum. Oh, nah. Hah? Sing, sing itu, nih, lima kali buong, buong. Oh, bukan yang ada lima ini selalu ngebumbung. Oh. Sing, sing, aku ya ampun. Apa? Sing, sing. Sing, kan? Bu, bu, ong, ong, buong, eh, oh, buong. Bungkung kan, eh? Bungkung, ya. Oh, bungkung sing ada tuh. Oh. Jadi jangan apa, Mang? Oh, iya. Kan, ini penggemar sih, Liu. Ah, saja. Oh, pengantin. Pengantin. Pasti penasaran, dadanya penasaran, penabuh penasaran, cang penasaran, dua penasaran. Jadi jangan apa, tapi sisi ini penting. Sini penting, nah. Eh, ya, ini kan yang penting. Setelah tahun ini mau kenal aja kan. Ijo kan, eh. Asik. Iya. Sini penting, sini penting. Iya, kan. Jadi jangan apa, Mang? Jangan apa, nih. Artinya, sih kan pengantin. Ah. Kurang sih, patuh kena bunga, Mang. Ini nak penting, ya. Oh, ngaku sih penting jadi bos. 9 tahun tiba-tiba ada cang sing dan penting. Tahu. Sudah pakai penting aja nih. Yo. Wah. Eh, udah lagi siapa? And you the fuck you. Oh, and you the cumi. You, you and you. Speak zero, you dak wow. Apa speak zero tu? Omong kosong. Speak zero, omong kosong. Ah, tapi saya penasaran sih, Mang. Yén biasané yén pengantin baru tuh paling sing malam pertama. Iya. Asik. Asik, Wan. Asik ya? Apa aja, oh. Apa nih, bahasa apa ini? Tadi oh, bahasa gampang suang kayaknya. Oh. Oh, ini apa nih? Kurang sih. Banyak ya, oh. Oh. Oh, bodoh, bodoh, bodoh. Kumpal kan gitu. Cici orang, oh, sekan ngomong. Oh. Oh, yang malam pertama yang hidup gending Bagus Wirata. Iya. Oh. Gitu, gitu, gitu. Benar, benar, benar. Jelek yang timpal aja dia nanti kan mau mulut kurang aja. Iya, maaf. Tadi sih kencang. Pesanyo, yang ngajak kurang, yang pas melakukan malam pertama, nambahnya ya, oh. Apa, oh, itu apa? Nih, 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 nih. Nih, nih, nih. Anjing, anjing, nah. Nih, nih, nih. Oh, itu apa? Yang, yang. Oh, anyang-anyang. Si orang, oh, anyang-anyang. Oh, anyang-anyang. Oh. Sing. Sing. Oh, apa katanya? Yang, apa panggil, apa panggil? Oh, sayang. Sayang. Oh, sayang. Yang, yang. Oh, yang, yang. Yang, yang. Gitu. EM. Hah? Ini bahasa apa beda EM ini? Apa EM itu? Bahasa. Ada sih gede. Apa EM tuh? Ada bahasa ini, lu bilang kayak kuping itu. Orang OO, jadi EM. Apa sebenarnya tuh? Coba. Aduh, tuh, tuh, tuh. Ini gede. Ini gede jadi. Nih, nih. Hah? Yang, yang. EM. Itu, itu. Nih, nih, nih. Yang, yang. EM. Sing, bang, bang, yang, yang. Yang, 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 yang. Ada gini, Pak, lambat bibirnya. Tembok kulit Pak Aslam sing ya mulut ya keren. Yang, yang. Yang, yang. Yang, yang. Wah, iya, iya. Oh, oh. Oh, kodo, jadi oh, oh. Orang kodo kan, oh, oh. Oh, iya. Oh, kodo. Ya, ya. Iya, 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 iya. Oke, jadi, mbok, apa, mbok baju ji. Ci, salah jadi. Oh, iya. Nah, ngomong arep, oh, jadi kurang itu, salah. Oh, iya. Mbok tambah baju. Mbok baju, eh. Matiang lampu. Matiang lampu. Apa seplek? Eh, ya matiang lampu itu kletek. Seplek. Ulah anu muncul orang. Yang, yang. Yang, yang. Iya, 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 iya. Hai. Oh, siap, boleh, kawan. Tiga boleh. Iya, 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 iya. Oh, iya, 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 iya. Langsung, kawan. Ayo. Nyonya, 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 nyonya. Oh, ini aja, Cuan. Apa nih? Mang, ini ngomong sing, ini beda, beda, nih. Iya, anak itu, nih. Iya, iya. Dia ngawang-ngawang, jadi bumi munyong, Cuan. Bin, munyong, munyong. Oh, ini kamu. Wéh, wéh. Umi munyong, oh, bujung, bujung. Ya. Umi paling wayah nih, umi paling cenget. Ada gitu. Ibu sama lungsur kan duduk ini sing anjing. Iya, sing. Ibu, bebas di lone pasang kayak begini. Ada gitu. Pasang lili. Kita ngitung aja di banyak ini, bahaya sebenarnya. Tadi bahaya, kalau ini rame bahaya. Kita calon apa sih, udah bahaya. Bahaya, bahaya kau menyesing. Hah? Ini paling serem banget. Serem ini. Ya, kalau lo itu kan. Lo nih, Jo. Hmm? Dan lo, Jo, nasi selam. Aspal sih selam. Bu, ini jalan yang cepat, Bu. Cepat, ya? Serem. Serem gitu nih. Serem, itu mau serem. Dia cingorin. Cingorin. Bebek kan, bebek. Oh. Bebeknya ini. Kim sing aja bebek. Bebek kan, bebek. Bebek, bebek, bebek. Oh, bebek. Oh. Bebek kan, bebek. Iya, bebek. Salah, Pak. Oke. Bang, bang. Pusing, pusing. Pusing. Bang, bang. Sing orang sing. Kamu, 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 bodoh. Tapi ngidal ya, Mang. Ah. Ngidal, Mek. Ah, serem nih, Mang. Serem. Lanjut ngidal, Mang. Tapi ujung, Mang. Ah, ujung, ujung. Oh. Mang, tapi ujung tinggal, Mang. Ah. Oh, Mek. Ah. Bumi paling wayah, Umang. Saja. Nawang ci, jalan kulo-kulo ujung kuat, apa jalan buat-buat itu paling serem, Mang, itu, Mang. Hah? Kamu engkén jani, Mek. Ah, saja. Sing engkén lo. Hah? Oh, nah, nah. Dija serem. Seramné dija. Seramné dija. Itu seramné. Jangan dosa, ada serem, serem, pesu. Ingat malu nak nyuruh banyak kok munyi kan itu. Oke lah. Nah. Yén jani nika, teka ujung. Awak, hah? Teka ujung. Tepung jalan. Itu jalan ané bengang-bengang. Hah? Oh, jalan paling serem. Oh. Jalan paling wayah. Ah, iki lah, nih. Itu, oh, jalan ané paling serem itu. Saja. Doanya apa, apa, apa. Apa ada? Oh, ya. Apa? Apa, apa. Coba ada apa? Oh, ya, apa? Apa tuh? Apa tuh? Apa? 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 Sing orang ada apa-apa kene. Apa tuh? Apa? Apa? Apa tuh? Sak mémé tuh ngomong itu. Iya. Nak incing jalan, oh, nak munyung, melanyang jalan buat-buat tuan, serem saja itu, melanyang, atau apa, apa. Apa dong? Oh, ya. Apa? Apa, apa. Oh, jangan ngerti. Kenapa méméné sing orang sosok apa yang ada? Saja. Orang apa-apa? Karena ya méméné saya aja mang, oh, disakit tepuk, pasang pungkat, ya. Tuh, masih cerita. Cang pesan masih kena dong, cang marung. Iya, bener. Ada kon, ijo sing nyalon arah, Blen. Di pujung ke arah. Pujung. Ih, melanyan. Di pura apa? Di Pura Anyar. Melanyan ditu. Yén kanti perencana tedun nak soléh-soléh. Soléh-soléh perencana ini. Ada jelema tegeh mabaong lantang. Soléh. Ada jelema mabubut bekecot. Soléh. Soléh, soléh. Soléh-soléh ada perencana ini. Betul aja. Aing. Nak perencana di Pura Anyar yén tedun ada jelema tegeh mabaong lantang. Soléh. Jelema mabubut bekecot. Itu nih. Bungut kan aja. Sing. Biasanya nggak pas yang orang bekecot kan lima aja itu bungut kalau pun. Adanya pang ida dané uning. Ya, inilah sosoknya. Wéh, kita taruh apa sih? Ayo, nang lagi, nang lagi. Oh, iya, ini kita taruh apa? Masuk sini, masuk, masuk, masuk. Ayo, kita ayo, ini, ini, cuman. Oh, iya. Kena karma bungutnya dan juga. Sing ngemus baju. Panas pas aja, eh? Jadi panas. Nang kang ya, ingin. Bukan ya, sih. Ini sih, ya. Yén Bang Eong undang liak, oh, nya liak duit kau. Iya. Nyonya, nyonya. Oh. Sini, sini. Dan, oh, ya, ala-ala, jadi ini, dan asap kan boleh. Ya jelas, ya, tadi teko liak dengan sesap, sih boleh, saya merasa. Bungut sih, Pak. Eh, aku yang pamit aja. Bisa sih. Yén ci kan berkomunikasi ngajak dia, ci harus ngelah dasar. Oh, salah. Paling sing dasarnya ci harus bisa ngigel rangda. Bisa ci rangda. Ngigel rangda sih, so. Ngigel rangda. Apa dah ada rangda cumi? Apa oli? Mungkin oli. Sing oli, sing oli, sing oli. Karpet malah ada. Sing. Sing ada. Sing ada oli, karpet malah ada. Amat kan bunyinya. Apa maksudnya? Lihat aku. Oh, boleh. Boleh, boleh, boleh. Lah ya, Ci. Cuma apa-apa aku mau mati lah, mau piton aja, Ci. Itu suara metunya itu lawan. Akhirnya aku, ya. Lho, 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 lho. Lho, lho, lho. Enggak. Apa mati ambil? Boleh, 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 boleh. Ulatnya, ulatnya. Yok, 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 boleh, boleh. Boleh, boleh. Apa, apa? Apa, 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 apa? Eh, awak nak di rangda tu mesti di wakil si Bang. Apa dia? Sing. Kamu apa siapa, siapa ya? Si Bang ya dia. Apa, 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 apa? Oh, si Bang naik kan? Nih, sulit. Maksudnya apa? Cocok ini. Cocok. Apa? Bisa sih, ya. Sing. Jangan sing aja. Nyak cuma jalan, oh. Tekan. Terus jalan. Oh. Boleh di belakang rapi. Oh. Nawang bisa cing rempok dalang ci dogén. Jadi kriwi ada aja yang memang. Sekarang nih. Mau bunyi orang tuh. Orang kok. Ya, orang. Wah, kena. Manusia. Hah? Apa? Ah. Manusia. Manguho. Ya, ya, titiang Durga Medun Waraning Seta Gandamayu. Dulu kata apa bodoh? Oh, bawahnya lambat, bungut kan untung bungut itu. Oh, manusia, manguho. Ya, ya, teki. Ya, ini. Jalan anu rezeki, jauh aja. Oh, rezeki. Ya, ya, teki. Oh, ya. Iki. Yang Durga Medun. Yang Medun. Waraning Seta Gandamayu. Lemayu. Ini naik. Ya, ini sebenarnya. Nggih. Jane. Aduh, gila. Nak jane dadi angon mencano, nak jane sing dadi angon mencano, nak jane ngulang-ngulang, nak jane ngawang-ngawang, ane sing dadi angon mencano, angon mencano. Jadi kéné nih. Saja. Raga ada dini di Mayapada. Ya. Pada. Yén kada aja ada rupuk bumi ini. Nah, tuh berago. Dijong milah ada nak gelem. Dia jaga-jaga jadi. Pang tawak apa nih ranang? Raga mau Google kéné, Google. Saja. Nih dong. Oh, iya, bocah. Jadi, lalu jago-jago. Apa ini? Hah? Pun, pun, pun. Nah, ini. Lah, jadi mau jago-jago pasti ngancan luwung bumi di Mayapada. Ini cara. Yuk, sama sih. Asal nyebok soleh-soleh, apa mungkin saya merupa jelema? Ayo. Ikan pasti. Saja. Orang bagian dongkang. Ah, ajak pang sepalan. Oh, kali, kali bos jago. Tuh. Bener, Bang? Ayo, jago, Bang. Oh, ini atur. Bang, sini boleh. Yo. Cang kemo. Juan, si pojok ditu. Nah, sini mesti tinggal sangsat kamu sini. Sini, sini, sini. Mana dia? Sing mau. Pokoknya yang ada nanda. Apa tadi yang ada? Saja. Ini sudah-sudah, Bang nanda. Ini siap, siap. Aman, kan? Aman, kan? Bang. Oh. Apa itu? Sing ada apa? Buangan. Hah? Aman? Aman. Oh, yang penting buangan. Oh, penting buangan, kan? Gitu, Bang. Oh. Aman? Aman. Aman, kan? Tadi gedé jadi. Iya, gedé, Ji. Pribadi yang ngomong, Ji. Ayo. Jangan caplok, Bu. Ayo. Nah, iya, iya, iya. Bedanya bunyinya, ya. Ini jangan ngotot, iya, ngotot tuh. Timpal. Iya. Kamu dulu. Apa? Ini, kan? Iya. Ini jangan ngotot. Iya, Bang. Sabun dulu. Iya, ada sabun dulu sih. Yang sabun kan sing idang deh, yo. Nah. Sedang awak ya. Hah? Yang awak bayun-bayun ini yang. Oh, ya. Nah, ini namanya. Sudah tuh. Oh, jadi kayaknya jangan Jepang tepuk ya, nah. Oh. Siapa yang tepuk ini, nah? Jepang. Enggak. Ya. Enggak. Ikan apa orang? Jadi duduk lagi. Mati. Hang. Hang. Yén hidup, anci nepuk bumi ya Grubug. Oh, bumi Grubug. Anci selamat, ansing ci ana Grubug. Oh. Ingat mantan. Bang, Bang, tahu, Ci. Bang, Bang, Wih, ya, nak mantra lingsir-lingsir pasti pakai. Pasti berani. Jadi, Bang, ingat, Bang, tepuk, yuk. Oh. Ini tahu. Hitam tenang. Hitam, hitam. Pandangnya ke muka. Oh, hitam, hitam, pandang. Kamu hitam, hitam, sini. Matang hitam pandang ke depan. Oh, wow. Mati setengah, mati setengah. Oh. Oh. Lima, lima, lima. Lima kene. Bibir bang sini. Sing baca anak kau, Mas. Tarik napas. Hembus. Lalu ini. Ucap pengampun. Iya. Mantra Thailand apa cuma itu ngerti. Oh. Bisa aja. Oh, dong kéné penatine, oi. Hei, luluk iki, boy. Apa luluk? Dong né ngelah gaé ngewok dini di Mayapada. Ngaé manusa makejang. Saja. Gelem kanti ngemasin mati dong. Ngelah gaé. Wéh! Nyén iba ngorin mai? Saja. Nyén ratun iba, guru nyén. Palan. Bangsa Palan. Eh, jani kéné, nah. Jago nak sing kali ngamatiang utus. Ah, nah. Yén nyak nyi mulih. Mulih. Mulih nyi. Sing nyi mati. Nak yén sing nyi nyak mulih. Eh, nyak mulih. Aduh. Sing dia mang dini. Anak wangen, ya. Boy, coba nanya aja mulih. Apa yang aman? Dua ning kalah. Nah. Saja. Nyak mulih. Ngomong nyi, ngomong, ngomong, ngomong nyi. Kan asal aon. Ngomong nyi. Mulih. Mulih apa sing? Mulih. Kau ke ratu nyén yo paling sakti sih. Saja, pang sepalan. Yuk sing lah gaé ngusak asik bumi dini. Nah, bener sih. Nah, cek kalantos. Yén jekal teko mai kalantos. Jani nyén dek idin tulung, Plen, ijo nunas ijo, Plen. Yén tawang kéné unduk né. Saja. Raga manusa sing kidang nglawan kéné. Paling melah. Kalau kano lunasan pemagi, tak tahu deh.